tay awanan. Ngiti karigata ti saluka tapno datatay agbiyan. Agulita ng ay kenriga samyeng wenu saluan. Di maratra ayan ayan ang ingganat kumpalyan. Anya mandumteng apag pegalan addaat tulatat dena mangiyalikaka ken mantapaya inggana inggana. Nam aya ngabing siya tay awanan. Yang ikarigata ti saluka tapno datatay agbiyan. Agulita ng ay kenriga samyeng wenu
ladi ang patinggan ngano dumteng paiku tibiyag malmalday ka gangay ti agasawa aglat-am dat panubo tapnong ti pinategda ang kalinaen ang nabiru kalpasan nagaisingin aglawag ket lubong ti angayen kasta itibiyag bigat ti masagra urayem ti panagmudo daytarigan urayem ti panagmudo daytarigan yakad agapu asika imadayo dito'y naisibay ko inulilam to'y puso jaksan mayagturan daytoy akalag-ama tagnak man binaybayan iyeng ninagdaan kalagsapa nga awan ka malmalday daytoy rikna tunggal agsapa sapsapulen ka tunggal agsapa nga awan ka maupupay to'y namnaman tunggal agsapa nga agsagsagaban jak tumauma nga aguray umbiyag kelingay nga irut asem na ay sikalatin magkantay naragsak akal man mas naayang as pinalikuban day ken sanaan tunggal agsapa nga awan ka malmalday daytoy rikna tunggal agsapa sapsapulen ka tunggal agsapa nga awan ka maupupay to'y na
Di taman na ipapasigid
laing day di pamating ken ayat nadarisay naisut pamasingkay kasmet kaniyat jak malipatan day di ayat abinukel ka paidang gasat ket agnanay natuken ka anapod no ditoy puso ket na baliwan tamanen asangalin di ayat ikaw panawenin balin jakong kayat kuman adumteng di ulpit asinagaban nang ranggas di ayat kas mayari panagtabong init di malin bunteng iti agsapan sumiray tumanen